2019 bisini puila salmariwo real hero Sopon Dev জরা কাইসা টিপ্রাসানি বংশনো আসক কুসুক কারিখা কিন্তু তিনি আ নুকুং আ সপন তিনি অবত খাই ঝামেলাও করাই থাকা স্বপন দেব বর্মা তার অন রেগুলার সে তাকে একদম নিয়মিত চাকরি করাটাই ক্যাবিনেট সিদ্ধান্ত দিয়েছে এবং এখানে বলে দেওয়া আছে তাকে রেগুলার বেসিসেই আমরা চাকরি দেবো ক্যাবিনেটের মধ্যে এই ধরনের উল্লেখ রয়েছে lam sokondor no tini video hega tini update ka ke ang no light changnai salo hega ba kaisa video sramjak sini super hero hega ba sini daro soboni video tei bo hega ba bini video hega ba sak bai tang hega ba interview thangai tisana hang jongmani time ne bagi tisa malia tangi hamale khoroksa hega ba media thangai tisa kya ke binoron thekonang kisa video clip naka omo bage sungdor no tini full A to Z থেকে বা সংগ্রহ তিনি বুঝিরি সানাই তাং হিমেন্দ্র ও ভিডিও স্ক্রিপ্ট তাকাই দিতে সিনি তারা স্বপন দেবর্মা সুপার হিরো নি থেকে বতাঙ্গে জিরো নানি নাঙ্গাতে আক কাসার মাজারো হেকবা রিজন তামতে নরং হেকবা পুলিন থেকাতে পাচাক করতে সংগ্রহ হেকবা সরাই সেরাকেতে বুঝিরি নাই কিন্তু ভিডিও সিমি ফুল না দি ফার্স্ট পুলা হেকবা সিনি তারা স্বপন পারাঙ্গাকে ambassador district bo agi puro hekaba mase manage belai kene te kabal birman tongmuni te hekaba nok nukung hekaba kisi kajakte salo mai mase thingmoti te bini besabo hekaba duijona te chikon ke besani jalabai bo hekaba afro muya phani ni thaka agio ge afro hekaba wat ni sijono belai kene te rel lama hekaba bajak nungine bo mone khake hekaba bo wan chokate ang o rel lama hekaba যে রেল তাও ফাইকে রেল লামো অনেক তে লাখ কোটি বরক দং বরং তৈ থাংবাইনে হেনে আবন বিসিং ব সাক বাই থাং ওয়ান চুকিতে হেকাবা রেল লামা কা সুকা আর রেল লামা ড্রাইভার হেকাবা বাথাকা আপুর ও যে রেল থাঙ্গই দং অমংকা আমবাসাতু ধর্মনগর আগরতলা থেকা থাঙ্গই দং মানিতা কে ও যে কনি কেসারং কাকে মুঙ্গিয়া কামিও কনি কেসারে মুঙ্গিয়া কামিয়া তা কেসারো কে আপুর বোকা সুকা কে বেলাই খেনেতে লোক রক্ষা জাকাতে বনো price rokha purute hekaba sarkar bobonote sajaka te sakiti rokha bono hekaba te bo afro belai kenete hekaba bo jiboni agortola sanuge bo agortola nokha bo je samung mase masaka jereka hamo ma sugikha abon bisingai bo thikno kam karke to kha puro hekaba rang puisa manane te hekaba sakiri rong manane bihi kusa bai te bini bisa je hekaba tungno school lo kam jaga boti kherega aboni yagolo borok khame robai kalani te hekaba nisha mukti hekaba kalani belai khine te hekaba tomo sitrangene bote hekaba 50-60 hekaba bengni rang tikhlayen te suak nangani wa koto borok dol tubunai ge oboni bisingene te bodine kake hiruni jirungi thakata rang nokake tongasana ranglia aba hingi thakata abonote kaparo sejak samo hengke ba thike diba gem bini besajak songrok belai khine te kabjak aboni yagolong kake te bini besajak songrok sete samo tangine nijino hekaba maporliate masaka agine hai same to same te condition nongjak aboni bisingino tini hekaba khoroksa media thangi belai khete bokha dukun nangtai kapate bini besajak songrok te tam saga boroni khuptuni kanane di bini share khai kunke share khai dite tar sopon nong jodi sete sathong kake bin bagai like kasate norongni hamjung hekaba comment kasa sirdi hambai norong jotono next video malalane ফাইডি जों tabuk bini busajak okra jottoni se okra busajak bai kisa kok salainai bini khukri kok khnalainai ke nini bung tamsi hingkamu Ani bumu rumati de borma. nang bokla jora porikha Ang class 9 jora porika. 9 bo school porikha Agi khai satute la poriman ni apore unko dung malio thakata. dugmani ke faidi जों खोनालायनो bini babu je চাকরি মানমানি yagulo তাই চাকরি মানমানি কিসা sikang borok bono hamjagui government rok kwbangma borok rok kwbangma chubachu rokha haino blina hingke afro motamoti busuk jora nin babuni yago rang rok phaikena Rang to ning no phaika bosi. phaikena Kabang manu rang khai phaika bosi tonan cha dinge bunyo tu chwaro nungu nogo borok kabang man tu kha nung kha cha kha tai thanan office ro thar hike thanan dingya chwaro nungu walai nogo ma bai ro hingai chono bu hostel do ton dia ta phase
school to gaham no agi khai gaham no season to mani junu hostel do agi phro ton di mani first day kaita or pore khai bo chok bai dal kha hamian to mung surung ka bui bai baksa baya bai tongoi opore khai rang rok painan sungka ani kukuin rang to mani agi phro account bon rang to man point si rang point bon point busuk tongmani boni khai 1 lakh to mani pho 1 lakh ni point ta phaita rang khai ha hawi tongpo hingai kukuin rang ondek ti saka pho ondek ti saman jaga buijo to sama bai kha po hingai rang no opor block khai jon pha boni ti sama yang khata ang kukuin ni boni point si ti saka po boni chaba ye nung bai point amti yang khata okay nini kukuni khitabu kisapana rangna tongkho tong ku hini to khana bo mas rang habu hini khana ta মানে dara khai bengo chakir khai bo sahauta chuno ni munai ni rang habu tong khu mas hain chauta na okay obongkha ঘটনা tabo tamhnai chakiri ro khai tong hangkai bobo ma porikha mongkai ningkhai tak tam khai tong ang khai to sungsa khai ka মানে tang kam lok tang ma chakha no ko bu অশান্তি রক মা খা ঠিক এই কাম মাতা খা নক মা চাই খা ওয়াটি পামতি ফেরে কাম রক মা থাকা গে দুঃখ নাঙ্গু নক বু কামি ফাইকে বু বুজাগু নক নখর থারি রক হিনজাগু গে মাইরং মা চাইয়া বলং রক মা থু নক নখর থারি সাজো গে বা দুঃখ নাং কাং বু পন্না মুচুং মা পুরিয়া অনেক কষ্ট খাই টকা বাবু নতুন আমতি টাকাই দি जों स्कुल पन्ना मुचुं तलां रिदि गाय थुइतार इतने लामा काबाई कालायो हिनि बुरि साका एकबार दुखु नांगो थुइना हिथागा ताबे थुइयाक अलखाय काम तांते चाते नगर रां दिवो बेरमा मसो तु बरतैसे जंग नुना बो रां बारिउ रां येखे बुसबु नंग नखर थारि निसि आमा इनि खाना बुवानो हिगै तै ताम खायनै बा जानजाला बा मानाय तो खाता आनबक थांनानै सुंगु खायनै हिनै सुजा माखायगा आंबो माखाय जाखाता hake obongkha tabo sujorani belekino kha khamsanai koktuma wngkha hake tabuk bini babu chakri thangya phano tabuk o nukhungo tabuk nini ma nini babu nini nana nini tai je ni takhuk bukhuk tongmani morjoton thumjana tongna ble thumchan tongbo khe eklogi okay tabuk nung je saimanse jorti nung to tabuk nogo kwrui okay nini ma song nini nahano juk song tabuk bahai ke cholilai borombo angagi tomfono to ma song ke kam thanai yang simisi kam thanai khorcha dai no tong di ma angku bu masa kuli tongo nungno to ni ano samotlo no mujingya afra ku kabu bai nung phule ano school tlang di pori di chawang ku bu aku ko samati deba ma bo anek pona musuka chung di jono pona musuka hostel bo boy samu katal num katal ma khai chung abo na nasing maka bo singe thada থেকে বুড়ি গাছ যত থাবাই হচ্ছে গাছকে পাইয়ে কেউ চুঙনে বুখা দুকু নাখা তাম খাইনাই চুং চিকু বাহামিয়া কুকু চুঙ একদিন সাজা চুঙল কত না হিনি মাসাও আং কুকু বেতা খাইনাই নক আং সাজুঙা মুচালং মাইয়া বলে হোস্টেলে ভাই ঠিক কামা তাংখা ফান সকটি সঙ্গে তুই বিবে হিনজাও ও চেনা বাকি কামতলাং না নং লাজিয়ে দে হিনি হিনজাখা আবার থাং লাজিয়ে খাইয়ে আনো তলাংনি hini tlango dalai kam saltung ya mati hiya kam onek tangkha tango jai kha berma mosomai hati ang tu ang ba kam thaya tungolo khan ku kui tor kha batesa tor kha ang baksa bobo tori ku kui nung thana ya ang kam thanga ke bai nung sa chung ba ke thana ba ang thanga nu rang ro kuligya ma sa ya ma nu yang kuligya jong du yan thanga kai rang taisa ole ongan hinoi thaka bobo kam thaka mai tangkha yo da takte ke bobo nok ma to ya kam thana ni suru ma khai ka ta khan ma kam ma tong ang ku kam ma tong thaya ke no hi chi na ba bo kam thare ki ni si da ge bu ta khai ne ba ku pa hai be ma ni ki jar ko gya abo nang sau babu tono hostel phe tonni di nu chakere phe thare nu chake thare ke chukte gi ja shanti manan o bohinu kobon basam tai kuru gala kheni hinu buchuno sauta haire nin baw tai mu so khagala khai ni saw ke chumula si bile
kaisa bon bungmu record ong thaka joto ha saima baikha inge chung hostel thango hostel boi rik chum katal kai chung sungnan mu chung pona mu chung khata kolom chin bu katal lago mule second sada de hinge ni pa khai phailai chin ke phailai kuro chung jandala tu na khare makawla chin ga jing tam phaya hinoi inge ke ekdin sacha kaisi hostel suti rekha aba kan ku khep kono class 5 jora se ma porisiu sadu tila no kai no bortai hostel ton liya tondi hinchu kabo sa sapra on bawsi taw sapa ko tai por ya nong no hinoi chanai thabari tu thabari tere lama kala yo hin chawo chono ta khaine ba ku du khona jago hinge buju go ang buju go ma buju ta thiri dang dam te hinni tono motai no khairuk jago to khaije su khairuk ra tono ta ekbar jono khose jawo hinni chawo এই তো আর মা সাওয়াম তো হিংকার মা বুঝু কার কো গতি সব বুঝু গতি সব খাহাম থাও আখাই Obongkha koto koktuma khanawi kha khama khaima tongo kha kham je borok হাজার প্যাসেঞ্জারনি langmano mothangna bagui bini busajungno porjonto logibo toniwui theikai theitu thangkai thangtu train gari no buthagrokha borok o ha ganangui haste ganangui hai barot ha kotor ganangui boroni mung belekheno kusugo kai phaimani phia obono sana khlaio bari saboni jani srai mung nangkhana obo kaisa belekheno wano masisa khlaisu je borok হাজার borokni langmano mothangna bagui chaitogui mannai bo busa rokno bini busa rokno busajak chongno norok train no klai thibedi hini bahai ki saimangkhana obo ki normal rangui mangkhana obo no ta wan sukai ta khokso tam comment khaim sung khai de oboni bagui borni o jengdalo bahai katriman obo kaisa sung jodi jotono pal khai subai angkai oro kobun dofani borok phai supa baigla obo jungno mawan sulai sinai obo no sana nayo TME news channel kok phaile angka sorry belegan sorry angke obo angka o borong ganang sopon de bormani nukungni belegan khairma hisa kothoma tabo samung khaina thangtani uno malai lai bosala nai thangka gai tabo bini wansuma kai bobo porina musong kubu ngamo bota kai sombo bungnai ob bobdiki sombo bungnai bini munai no bo kok rja je borok bo sal kolo kotor rongnai hinai kintu ai mang muk thangdang no abo tabu kabu logorno saiman sinai boni bagi tamu kaise byabasa khaiman tamu kaise lama phaiman abo norno comment ni bising te jarngnan bagi koyo phairi taku som boksong jani ja mani mutai no ishor no god no suri laide jate kai bongni nukung sungsari phaina ningtung jora kaisa diprasani bongso no asuk kusugo karika kintu tini a nukung a sopon tini obot kai jamilao klai thaka tamnen kaino matong suasule khana kangke na bukha tongngali amo thangma naigra sinai mo bumti condition chole tonglai azumsa nogo news sopon deborma hero bo jora kaise hero tongmani bo tabu zero phano jinglia khnai nela kokse zero phano jinglia ke to paisul kamba kabono TME channel jeng phaisuk peke tini binnu kungo kam hamya bujilaina nei nai nemani mongkha bono hoito hamya lamo phungnai tongkhana ulta pulta guide khainai tongkhana ngui phano mano bo lekha pora kwrui hinhini buda boino sungui phano le sung kebo siangkai o lama biang thang je jaga thangni lama ar beng bhai kai soginai sungbo sungmang no phaikyable ngai boni thani was gyan ganang ase wachma kam borok oboti da ngi manna obo no tau wan suktai engkai ning lukrong tam koina musung ang lukurong no koina muchu no te bai sa nai ja batu hinoi chuno khairuk jak thu ang ku song mak tham tong mo pori jang nai pori nan borong be ma khaini bong po na muchu bong ka bo o bui khe ja to school tha bai yo chum school thana muchu ni sa sai ka bo abo no lukurong na ko ka cha muchu chuno te ang ku so te bai sa pori ran khai tu te sa chu ba ja thu te san ba no kaisa gaham kai te sa dui ti ro thangma nang khai tu am te ro hini sa na muchu ta lukurong ko ka cha muchu
obo wngkha borokni sopon bormani bwsajak okra bo bwsajak okra jotoni sai hingke nini yago tei khorok bwswk tong tabuk. Ang yagulo tei khorok tam tongo. Khorok tam tongo. Mm. Hingke o je kaisa kwlui nungma khai. Bo khaito bo chala mangnoi buri mak thamcho bo kaisa kului tong khan kukoi tai mak thamdok joto kotong bai kha pon da musung jago borok bo buin chalai okora ang kukoi chala si buin chalai kuko bro se class koto roko sogoi tong kha bo bung ucho pon joto maya ang to phulele kukoi chon chompora phungo bung poi to phule phurungo ngai kukoi song ma khai skol roko thanam chu babu chon skol bote rok khai de hin chao bobo ang kukoi chala bo sabo tei buri mangnoi tongkho bo hostel thana musung jago bukha phatiwa ang kukoi chon nukha hingke burile chum kotal hingke bosor ke skol rogo thango class kotor rogo nukhe busu bukha tongthok bui nukha hingke kha khamu ang bui nukha hingke kapna muchungo ang kukoi no bahai ke kotor khaimani hingke uansukma tongo chung ang phara skol pore phara kukoi chung gaham por hingke chini bo kaisa mang kotor successful ongna hin tongmani chung ang kukoi bai onek hai chung hai musukmani chung kaisa imang kotor nungjak tongmani chini imang thamung kha kun saimani agi phoro but an baba agi somoi khai ta kisa gaham tongmani bubai kodaloi thamung kha chung saimani an mano bu satogo chuang hanang penang khayo abole chung saimani tamung kha rang rong nukha ke tora chara diglia chuang nungo bu hai ke bang to kha tabu agi phoro tai sar pau gaham tongmani churo ke rok khaimani so takhe ke rok poito se khailia an mano khailia an mano poito churo khaya but an mano poito khailia tabu khai amde se chong to khata chu Haike obo wngkha belai kheno kha khamjaknai mo sakang khe tei mukti yorlainai salailia tamo lama tong chwng bwsai chogui nainai norok bo buddhi rwdi lama phunukdi o haste ni joto gyan gwnang sikito dikito hwnwi je nuk tongnai rok norok lama phunukjagradi comment khaidei TMB channel tamo khaiman obo je mansuk rok tui chaijokgana osok jora tui nongsitung belai kheno mukti yor kok faileng nangcho nukho nango bokhor sai chongcho anikhe obo tui kahai gotona rok no khwnawi jotono no hambai.